Hi there. Let me introduce you to AirBuddy, your personal air purifier for a healthier, more comfortable life. Whether you're at home, in the office, or on the go, AirBuddy delivers fresh, clean air wherever you need it. With its compact design, USB charging, and whisper-quiet operation, it's perfect for your busy lifestyle. Breathe easy and enjoy cleaner air every day with AirBuddy. Get yours today and experience the difference. Bonjour. Je vous présente AirBuddy, votre purificateur d'air personnel pour une vie plus saine et plus confortable. Que vous soyez à la maison, au bureau ou en déplacement, AirBuddy fournit de l'air frais et propre partout où vous en avez besoin. Avec sa conception compacte, son chargement USB et son fonctionnement silencieux, il est parfait pour votre style de vie actif. Respirez facilement et profitez d'un air plus pur chaque jour avec AirBuddy. Obtenez le vôtre dès aujourd'hui et découvrez la différence. 早安，我向您介绍 AirBuddy， 您的个人空气清净器，让您的生活更健康、更舒适。无论您在家、在办公室还是在路途中 ，AirBuddy 都能随时随地为您提供新鲜、洁净的空气。凭借其紧凑的设计、USB 充电和安静的操作，它非常适合您积极的生活方式。透过 AirBuddy， 每天轻松呼吸，并享受更干净的空气。立即购买并体验与众不同。